abafowethu abama-ground forces ala ePinetown imash and mash nabantu abakwazi ukunikeza information la idingakala khona ngoba amanye amaphoyisa akhona amaphoyisa ahlangene namaqweqwele yebo njengamanje obekumlando ukuthi zonke lezi zinto nayigweshele ezinomalena abafowethu esihlalisene nabo nokulwa yonke impi sithi sisilwe egoli sizwile kuthiwa besemasha amakwelekwele betha full protection dayisa amadrasi ngapha ebuye ezocela ukuvikelwa ngamaphoyisa ethu amaphoyiseni ase-Durban Central ukuthi bathi ufatisa ihambe nathi sangene ebhilidini inyafunyafu yamadrasi bezama ukwachitha agcwele phakathi amadrasi ePitoli njengimele ubhothini omunye umama lapho othi singwini ngiyabona phela kusePitoli ngigade mangithi umama volunteers wathi kade ngwabi ingane yakhe last week robot wathi lento esiyenzayo kufanele singami noma inkinga ingaba ngala yebo kanza kwethu siyacela ukuthi siqhubeke siye phambili abafowethu ofana emntwini nabo bonke abafowethu abayibikele ngokwe-security nangokobuqotho bokuthi isibuyise izolweni yonke impilo wonke umuntu okhuluma ele phezulu uthi ukhulumela thina sila phansi ake sikhulumele thina siphansi sazi into kwenzakalayo yebo phansi kosopolitiki phansi yebo umthetho ngoba wona siyokukhula mhlazana sakuthatha amandla uvele yebo kodwa ngeke nepolitiki izokuyanga nepolitiki njalo nje kuya ngabantu babefuna ukuthi badlule kuphela ngamanje amalungu phakathi nama-organisation asemphakathini ngona kuphela siyacela ukuthi nalamaxobi agcwele ndlunkulu kaZulu azama ngayo yonke indlela imisida isilo sibe isilo sinqoma umsebenzi owenziwa kuvembu kaZulu ukuthi yonke into siyenza isifuli futhi silwela amalungelo bese ngena sapolitiki ikakhulukazi lamanyala kuthiwa yidada uphethe isikhundla esikhulu endlenkulu undunankulu kaZulu indada kodwa yilona likwazi ukubonga ukuthi mina nophakela kanye noJacinta siyazenzela sizenzela kanjani sibone umonakalo ungaka kanjani sicela sopolitiki abangaqoki umanje uphana nomthakathi ngeke nje lapha mina ngifuna ukutshela iqiniso kunama-death rate aserious yabona manje sidingakala i-security ezogada uphakela futhi ufuna ukubulawa abantu bakube bakwanongoma inkatha amanyawo engiyazi njengoba naleka amalemba ngiyazi bafowethu asikhulumane iqiniso umfowethu uyinkatha enzani mshelele uyinkatha kodwa ukumela kwakhe iqiniso likaZulu lokufela abantu base-Afrika kanza kwethu baseningizimu Afrika ngiyacela ukuthi esimshayele ehlombe akasikhohlwe ziyingceni
ngoba bafuna ukusihlakaza singahlakazeki nathi siwumphakathi sibumbane sibe yinto noma nisikhombisa iy'dleka zama-drugs qhubekani sikhombisa iy'dleka zama-drugs sizoya khona ngqo abafowethu nilwe nizwe lenu noma singafa ningakhali nithathe umkhonto nikwazise Yebo. Zulu! Zulu! Zulu!